Aprangsi KARDOM katukave Karbi 2.0 YouTube channel long kilangarat to ana fans tami lapen pinia bangke nili nali tuma fan Karbi ang long arlo kapiklang pon Voreng Awarsai APHUTHAK LABANGSO video long nali tum fan khan pachini pon ikpo lapen nali tum jongsi apply dun exi mate jog dun exi pulte nali tum LABANGSO video bangke kicheng peng kijut an kilang nang ji bangke kenang sotlo lapen nali tum fan chuning ri alam thebang la son hello nali tum jongsi LABANGSO YouTube channel na anta subscribe krilang pelote pada dipin penalitum subscribe ikon latest update mate birta kilong verje panalitum atung hes tame bell arjan thegloi pada stame nalitum berpon igdernon tangte non LABANGSO Voreng Awarsai APHUTHAK lang polonang wan ana post Vacancies sikito ma kacharli ang dengkon an sikinang jima age limit lapen apply last date lahai hui details non lang polonang tangte non LABANGSO Voreng Awarsai APHUTHAK ledak chethan polonang mate lang polonang lapen nang litum jong se LABANGSO Voreng Awarsai jogdon exi mate apply don exi pute LABANGSO a video na litum kicheng pen kijut an lang pon ikon lapen LABANGSO Voreng Awarsai kapik lang pon labangke lasan lo district agriculture officer mate Karbi ANGLONG diphu pen sipak lang pon ikno lapen LABANGSO advertisement publish pon dak 16 December 2023 sidak publish pon iklo mate paklang pon iklo lapen dake top pona teng nili ison so ni bang alamba na than pachini pon ikpo nasidak flowing posts are lying weekends under the scheme of National Food Security Mission lo mate Karbi ANGLONG the scheme of National Food Security Mission Karbi ANGLONG application are invited against the posts from the eligible candidates of Karbi ANGLONG lapen West Karbi ANGLONG according to mga jogdun long ikpo LABANGSO Voreng Awarsai long LABANGSO Voreng Awarsai amen labangke National Food Security Mission pusipu pon iglo lapen LABANGSO application ka receive ponji labangke last date lake 29 LABANGSO chiklo 29 December 2023 si last date lo LABANGSO apra nali tumjong si jogdon jining hang pulte nali tum prabjin pen jogdon iko tangte non apusa bang ko an si kido ma lapen salary ko an ma kachar liang deng ko an si naing ma LABANGSO APHUTHAK daglang polona lapen apus name and number of vacants post salary details bang dak si mention pon ikla nali tum le screen along tag pon long ikpo number 1 along bang district consultant afandak one post andolo mate ingsia posto lapen kaduk salary bang kedak 49000 long pon ikpo PM lapen tu number bang technical assistance afanta ingsia posto salary la bang ke 33000 si per month pipon ikpo lapen apus bang dak hini vat lapen dak terms and condition ke tok pon do tulang number 1 onali tum tulang pon igo Number 1 long ke tok pon labang ke candidate must submit photos tapi dunang po lapen xerox copy la ke educational certificate lapen voter ID pan card lapen passport size photo lapen la anchor lo lapen kapre documents dong situ lang po nani tum pidun iktame stame ke nang sot bang ke educational certificate nang po photo nang po voter ID pan card lahai hui bang nani tum pidun nang po Aadhaar card lahai hui bang ke lapen kasamit nangin labang ke dak 28 December 2023 sidak thondam ignang po lapen number 2 lang kitok pon labang ke lasono during interview mate viva voki labang so test dak KPG hod labang ke original documents inali tumpon ignang po lapen LABANGSO viva voki test and ponji adet labang ke dakta mention pon iglo 30 LABANGSO chiklo 30 December 2023 si and pon ikpo lapen adim labang ke lason Office of District Agriculture Officer Karbi ANGLONG diphu si and pon ikpo lapen LABANGSO post mate job labang ke contractual basis nalitum labang lang pon ik pameno nali tum jong sining hang pute jogdon igo contractual basis LABANGSO post lapen ke charli ang deng labang ke district consultant labang ke bachelor degree unnang pola pen ingson soni dak experience ta dunai nali tum la dak lang pon igo ke charli ang deng banga pena anda ke tok pon ding do lapen number 2 technical assistance afanta the bachelor degree in agriculture nat ke charli bachelor degree unnang pola pen computer skills ta medak dunang pola pen ison soni experience tadak untuk iknang popusi kitok pono dasi apus bang adak ki ong ke kali hini we dapus ke ingsi bang district
consultant afan ingsia post lapen technical assistant afan dak ingsia post lapen salary bang lason la 49000 long pon ekpo per month mate pm lapen technical assistance upon 33,000 nalitum long pon ekpo lapen last date ka apply last date lapang ke 29 December 2023 si last date lo lapen Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong abang phi tumbang labang so Voreng Awarsai long pangke jogdun long ekpo jalalo nasi Ning Kehang Atum prabjen penani tum jogdun ego jong si apply dun exi pulo tangte lapen labang so videos tami nani tum ka an ma share on share pon ego Karbi Anglong ras tami pelang ignang lapen pachini ignang lasi pini short information labang ke nakiwan pi labang ke la anchot lo lasi la sonson video nani tum kelang long verji apan la sonson birta karju long veri apan labang so YouTube channel nani tum subscribe ikon lapen adung hes tami belarjan thekloing hodak tami nani tum berpon igdernot tangte pinya video long la anle ington pon inang tanga domi thakmi ka dukawe Karbi 2.0 YouTube channel long kilangaran to ana fans tami Neli hinpen KARDOM.